Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya Mozlum TV channel subscribe, like, share, follow. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya National Unity Group or murubbi ókkol, mor dustó ahbab ókkol, mor muhtaram izzotdar báiyain ókkol. Allah taala hár uggwá murubbi ókkolore, hár uggwá báiyaindore kúcir sáte Ramzan Córifor adai gorá faibo buli acá ummid goromor. Kúcir sáte Idore adai goijjé buli acá ummid goromor. Allah taala more yó beci beci kúcir sáte Ramzan Córifor adai gorá faiye, zendilla niki Allar hókum nobir torika mozin sola fore endilla gorá faiye, onora murubbi ókkole endilla goijjé buli acá ummid goromor. Híya babojude añárar murubbi ókkol zedún niki nizor ekkán koumor acá loi adde ummid loiyóre, nizor ekkán decór azadir kuab loiyóre accíl, zedún murubbi ókkol niki mehénnot ókkol goijjíl, tóile Allah taala hár kiyóre kiyamotor moidanor mazé ekkán decór azadi hódiyan kúci douk. Ze afsús niki accíl, zedún murubbi ókkol intehal ói giyói, Allah taala bekkún jonnot nosib gorouk, Allah taala bekkúnore hefzo amanor mazé rakóuk, hóboror mazé fíristare rahám douk. Zedún murubbi ókkol niki asé, tarare Allah taala jonnotor bokiyar mazé tarar zaga nosib gorouk. Beca beci dua gorí. Añárar Rohingya koumor hálot, zibá koumolla buli hókor ham gorí aiyé, koumolla kussú no kussú mehénnot gorí aiyé, lekin íbare Allah taala kobul gorí féle. Beci hontú añára guná goijjí de héen óibo. Añára asólote añára guná gorí de yián dahá zatto, dahá zar mani añára Kuran Córifor fori, Kuran Córifor loi no mani. Añára héen no mani hoilé, Allaye zendilla hoiyé, sáhaba keram ókkole ar nobiye zendilla goijjé, héndilla gorí bekkún duniyar mazé insán zatiyottú ki ki zorurot óibo de, yián Allah taala bekkún Kuran Córifor mazé dahái di félaiyé. Lekin añára hé mozin no solir. Hétolla aijja Rohingya koum hoó de íba zikka zikka fiça hár, zikka zikka furer, zikka zikka ocántit forer. Kiyá? Añár nobi Muhammad sallallahu taala alaihi karim híba ze tarikot niki Mokka Córifottú Modina Córifor mazé hijrot goijjé, hijrot goríyore híba boi no táke, híba boi no táke, híba hono moósot zaiyóre moósot sibi dóri no táke, híba dua gorár mazé no táke. Híba bekkún gorí giyé, nizor otónot zaibálla kucíc goijjé, nizor otónot aibálla kucíc goijjé, nizor koum uggwá gulami koum accíl, koum íbare azad goríbálla kucíc goijjé. Híbaye dua yó goijjé, nizor sínare mukabalar mazé lagaiyé yó. Toi añár nobi Muhammad sallallahu taala alaihi karim, íba Allah taala endilla piyara nobi baade, híbaye Modina Héram Córifor mazé boiyóre, híbaye dua gorí goríyore Mokka Córifor mazé azad loi no faittó. Allar piyara nobi baade yó. Lekin añára onar nozdikor mazé faittó. Lekin toó híbaye yián no goré. Híbaye ódode nizor sínare mukabalar mazé lagaiyé. Hétolla Allah taala ítarare, añár nobire rahám goijjé. Mokkar zobinor mazé abar louthai anaiyé. Te aijja añára onora zodi ki añár gór furi zaile goi yó hóde Buhári Córif fora do, añár fua uggwáre mari félaile yó hóde Fatiha goró, Kuran Córif fora do, añár farar mazé undíra dile yó hóde dua goró. Te mor báiyain, dua loi zodi masala bekkún hál óito, aijja añár nobi Muhammad sallallahu taala alaihi karim híba dua gorí gorí boi tákito. Hétolla añára dua loiyóre boi táki de. Aijja onora só, zin Añárar dawoti báiyain ókkol decór mazé óite, oinno decór mazé óite, 20-35 bosór jamaator dawotor lainor mazé hára féler. Lekin añárar zorurot de ki de yían aññí báfi no sair. Añár maa boinaindóre zulúm hone gorédde, añár maa boinaindóre zulúmottú uttór goríballa. Boro ekkán afsús, aijja kussú din ódde 20-25 tarík hañstai loi zere beca beci sinta bábna gorír. Rohingya koumor ham hár kiyé goré, lekin ettefak ettehad no forodi bekkún. Aijja noóile añárar partnari ziyán niki soler, añárar mamela ziyán niki soler, yián hono aijja 2 bosór, 3 bosór no, 10 bosór no, 5 bosór no, 20, 60, 70 bosór hoódde yián magul no, yián ekkán dhoóñr ekkán jañsor moton. 20, 60, 70 bosór. Uggúa insán, añárar Rohingya zati, bicittú bici 20, 60, 70 bosór zindigi hoiyat fade. Tóile añárar bafma óite, añárar egana guccí óite, añárar fuañijja aijja óite, bout ókkol niki decór ekkán azadir kiyal loiyóre duniyattú zargói. Tóile bekkúne koumor ham gorí aiyé, lekin ze ziyán goré, ze ziyán dóre, yían dóratte táke uwá. Híyanor mazé ar zuró thelom sisíyan nái. Keén hoilé, ekkán hamoré gorí aite tokoriban 10 bosór, 15 bosór lagi zagói, 12 bosór lagi zagói, 5 bosór lagi zagói. Híyanor mazé murubbi bái yáto da sinta hal ói zagói, yáto honókkan ói zagói, tóile honókkan sistem lori zagói. Loronor babujude ar uggúa maincóttu, ar uggúa murubbittú sisíyan tuaite muúmikká aró 10 bosór, 15 bosór, 20 bosór lagi zagói, lagi bade sisíyan ma foóñsi fare. Ei lóti zet foijjonto fori bade zaiyóre añára foóñsi goi fare. Kiyá? Estop banai no táke de tolla. Estemai no táke de tolla. Abar neiya báfe ham yían ore ammottu cúruttu dóri gorí aifói. Ene na aijja añárar Rohingya koumor hálot, 20, 60, 70 bosór, 80 bosór ma foóñsi goi. Lekin añára fúrit zadde, zanidde, ere bout dahá diya no diya. Híyar babujude añárar murubbi ókkol añára bout dure buli hoó. Te tolla añára onora bekkúnottu báfon sa, bicí afsús lage de, ze ziyán dóijje híyanor mazé uggúa background no raké de yían. Híyanor mazé background no rakónor zoriya Rohingya koum aró muúmikká 20 bosór, 25 bosór, 30 bosór ma fori zagói. Zodi background tákile yíanor mazé híyan turóti dase hamoré muúmikká théli zai fare. Lekin añárattu ettefak ettehad no tánor zoriya añárattu background no táke. Etolla beca beci afsús lage. Muhtarom izzotdar murubbi ókkol, duniyar mazé zedún niki Allah taala insán zatiyo, insán hódiba foida goijjé, bekkúnor ekkán Idor din hódiyan dahá za, lekin aijja añárar de onorar Idor din kúcir din hódiyan dahá no za. Bála hána hoón kúci no, bála fúl bisanar mazé gúm zon kúcir din no, noya hoor finon kúcir din no. Añára onorar kúcir din, Idor din hondin óibo hoilé, ze din niki Allar hókum, nobir torika loi añár Arkanor zobin ziyán niki asé, onorar Arkanor zobin ziyán niki asé, yían ze din niki azad óibo, hé din añárar Idor din. Mor dilor mazé héndilla aiyé, onar dilor mazé héndilla aiyé, Allah Rabbul Izzot, Allah betor zane. Lekin Allah taala bekkúnore rahám gorouk. Arkanor zobinolla kussú no kussú hókkan tuwai loiyóre, nizor hókkore talac goríbolla buli gorí, zedún Arkanor zobinot óite, baár decor mazé óite, zeto zagar mazé niki añárar Rohingya zat asé, hár kiyé nizor hókkolla kussú no kussú mehénnot goríbolla Allah taala bekkúnore toufik douk. Duniyar mazé mor murubbi ókkol, Añára zuban kúlte kúlte zuban hótom gorí félai fariyum. Demak gúraite gúraite demakoré fius gorí félai fariyum. Holom lagaite lagaite, holom lekíte lekíte holomor matá beha gorí félai fariyum. Lekin azad añárar bútore no óibo. Job tok Rohingya koumor bútore ettefak, ettehad, unity hoó de íba foóñsi no fare, tob tok cis yián añárar Rohingya koumor uore on beca beci dure dahá za. Ze zagat niki ettefak, ettehad asé, Allar nusrot asé, Allar rahmot asé, híyan kamiyab táke. Ze zagat niki ettefak ettehad no tákibo, yián ma Allar laánot tákibo. Hétolla zeto duñra duñribo duñrouk, zeto áñçibo áñçouk, zeto lekíbo lekouk, lekin kobi yián honodin sistem no aiyé. Boro ekkán afsus,